بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani nganimbushironi kheri, mahala nikao ndo mlio harumwa ze ntsanantsa za dunia. Watukufu, usiku wa leo unu rihimi pvanu ha mada ndzima basi. Mada inu bari ikao ngiyo muhimu, usoni mwangu ngamono ka ngiyo muhimu hakuu. Na nde mada ya ukaya usiku wa juzi riwono harumwa mdji mtukufu rutukuzao wa Seleya. Ya ukaya handani ngariwashukuriyao. Uka riwono msadjadja wakandza udjiri entre yaho wananyasi ikao ngapvo washangiriyao yezi, ngapvo watsoshangiriya yezi. Sha wende wadjihundra harumwa wakati ikao wa swala wa usiku mtukufu, wende wafanya tartibu yokaya kapvadjadjiri taabu harumwa wananyasi waho mdji mtukufu wa Seleya. Sha watukufu, narike wandru woshelezeza, ba pvanu ezilo muhimu harumwa ze video zinu ndo mweshelezezano, ndo utazana ze ajali zinu. Yokaya riwono juzi, omsadjadja ula udjiri, karidjaona mndru dhwamana mdzima yashemeza. Yoka pvala juzi zipviri hula, omda unu udungu ngwendao mahalani hwindji, ngaridjo djundra maudu ridje rike harumwa tabu. Yoka pvanu inu ntsi, c'est normal, heni mwanadamu ngena namna afikiriyo, heni mwanadamu ngena namna ikao nde namna kihahe, sha mbapvi titi radjandza rionese pvanu ndo ukana naritafautishe. Yauka leo ye siasa inu itsidjeri menye mesha hatru. Yoka ngaruonao ukaya harumwa ye midji yahatru wakati rilo nuwa pvaha heni mndru ngushemezo. Haula mwezi mtukufu ikao ndo ndora wa raugabili, mndru ngushemezo ye namna ridjokandza riundre, namna yoka riundre mendrurile. Yoka ngaridjoka ufanya, yetsu mwinu ngaridjoka ndru hindri. Ridja ridjihundru kana ngapvo baadhwi ya wandru wenda harumwa voti, wadjuwa uka ze voti zirewa, heni namna zakopvira zipviri. Kwatsina ila namna heshe rumbi sha, pvanu entsi inu wanadamu wanu wambo ngwa tabu yao, ye ngaridjo undra tartibu indri no towa ze tabu zinu, sha e tartibu walo nayo, ndo uka ngwandzo pvwa voti, watsahe mapesa tsena, wandru wandru warese voti, ani pvwatsahwa patro, wandru warese voti, ani ba ngwandzao uhuu, ngwandzao uraisi. Yetsu ndo pvahanu radjo ladhimu pvahake, leo madhwamana hatru mrifikiriye, ndrongoo hama ndizo. Na nyi ngamwonao omshemezo wahe maraya, yoka kwatsunda mendru wahala, ngapvo tabu, ngapvo djao, halafu ngandzo nde raredjei harumwa ndrongoo ka rarese voti. Hantsi maskini hama ndasi. Yapvo mndru ngwelewo ukaya. Ani, kapvatsi rumbi sho kana owanadamu wanu wahisi ya ukaya nge ladhimu wakati rilo nuwo unu, rifikiri wanadamu, rifikiri wanantsi, sha ngwadjifikiriyao ndrongoo zahusu yezi. Yokana leo na nde rarese voti. Epvanu leo, Alimamu Azali mdje mwamba kana ya rohe, rimtowa, ngarandzo nde rarese voti. Eka mtsuono kapvanga, entsi ngendo yalale pvontsi mdjumwa, ihe namna iliyo. Yoka pvanga ladhimu mapesa tsena, rikentsi rese voti, riwone namna ridjuko, yapvo iyo ndrongoo ndziro. Halafu rende radufa tartibu kana rendo midjini, wakati wa djumwa, holiho kamno shinda mpare wandru. Yapvo ngamdjo profite wakati wandru wendo msirini, mwende mwahime pvala, mparo wandru wadje pvala, wandru wadje wadjundre wandru harumwa msadjadja. Ha wandru ikao heni mndru kutsoma ngwandzo wake raisi hao. Izi ladhimu isi wa Komori, rilamuhe ze ndrongoo zinu. Rirongoze madhwamana hatru wanu. Yoka pvanu mbwana yo uhisa, pvanu umani wo uhisa. Sha eka kweli, wanadamu wanu ngwambao kana ngwatsengelao we maraya, hauwatsashiya maesha, hauwasikiniya, basi namwamini ko mwendo tsi nda unu. Ntsi ndo mwendo wako ladhimu ike leo, makandida matsanu, wadje ntsu kana henu siku, wandje midjini, wende wadoshemezo kana pvanga ladhimu redjeze voti, pvanu ze voti zila kazidjakubaliwa, pvanu karina ukiri, maraya sha wadjo hundra hindri. Ukapvo mndru ngwelewo uka ezi mwandzao, inga mwandzo nyinyi ndo muhundre. Ayani muhundre yezi. Si maraya. Randzi pvala hata mpaka ndapvaha. Isho ridjo hundra hindri osoni mwanyu. Ndetso kana bahi, rikentsi pvanu, ritsododja rezungusiwa. Na mndru ulo na yezi, na mndru utsona voti. Ani na mndru ko katsina yezi. Yapvo yo maesha madziro. Yoka ngarikubaliyo ridunga mda mada unu maudu, wende mdjini hundrwa djina, rundrwe bahati. Omdji ula wa mdji watru wa Seleya, washindwa wahundru tartibu, watowa le bala djo kalidjiri pvala, wadjihifadhwi hawao, alors que upande wo ngaridjo udja rongoze sirikali harumwa upande hama nda uwo. Sha ngaridjo ukana inu hatwari ndziro, Yadjo itrilwa ne madhwamana wanu. Mdru nguhisi, yokana, ngapvo wadjo ka pvanu wade, ngapvo wadjo ka pvanu walapviza, sha kamtsuwona ze danger, ikao ngizo harumwa mwendo hama nda unu. Unu mwendo ulo mdziro. Yoka ntsi ilo mwa crise, hata paka ndapvaha, rihundre wandru warese voti. Heni namna zontsi pia zapvira, eka ngapvo makosa, eka ngapvo djau, sha toujours wana Komori, ngwawaredjeza we bali, yoka wanu wandru wanu wamba kwakwatsondza nda mavoti. Wamba kapvatsi voti. Wadjo mwisoni wamba ngwendao, na si ngaridjo ukana, eni sa mdru ndo harumwa mpira, mwala hwa match, ya wandru préparer makoshi, watsahe tenue, watsaha djau, wafanya entraînement. Izo zontsi pia wazirantsi. Omwisizoni lapvo ni mdru andzo yashemeze ka, enda renge koshi hula ba ngasina mpira, enda renge djau. Ani, kapvadjaka mpango ka wadjipanga, wenda harumwa ze voti. No wadjuwa, yoka kwatsi bien placé harumwa ila namna ze élections zakaya juzi. Halafu apvo ngarelewa ukana, zizi bata na zandzo zitrunwa Komori. Karandzo ritowa mo problème, ridjerike pvanu, ridodji mana, rike harumwa tabu, rirundre wandru wadja rirumie, pvenge wa Komori, tsidjwandze question yinu, yoka emadhwamana wanu, makandida matsanu wanu, wendao midjini, apvasa inu rwambo kana bahi rilemewa. Yoka, ka mdru katsuelewa ukana, yapvo faida yahe raiya, ngiyo ndahu, uka ngwadjitsashao faida, zoka wo, wahundre ufaume, wadje watowa lima mwazali wabaki. Sha kwatsuwone maesha madziro, yalo pvo ntsi dju. Yoka ngamwonao, ngaridjo harumwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, wanu ngwatabia, wanu ngwadjuzisao, ngaridjo ufanya, e ngaridjo kaulendri. Wana Komori kwatsufanya hazi, kamtsuona kama ngadora ridjiri ngoni. Holiho kana mde mwakentsi, muone shawiri, sha ushinda mkentsi ritowe ze tabu zilo harumwa yentsi. Yoka pvanu kena tsokiri, haina mdru atsoka mfaume. Kena tsokiri, na pvo kamna za mwangaliye, hata kabe bengwa lima mwazali haroha, ritsudjo ka harumwa baya. Yoka haina mdru atsudjo amba ende yahundra, haina mdru atsudjo amba mwandzo nike raisi. Yoka kwadjarikina iza kabula, heza ndrongo zinu, yaka wakantsi, watowa mdru mdzima, waono kana ngaladhimu rile mdru mdzima, yende yashindane na lima mwazali, halafu, izo, wandru wale uka pvanu wanadamu wanu wafikiri, wadjitsa, warenga mdru mdzima wambehe, ili watowe tabu zilo hamwe Komori. Utsi ndo pvanu wo waliyo heli mwanadamu yelewao. Yoka mdru andza, eka mdru andza mwangaliye, wa Komori, kapvatsi mwanadamu ushindo elewa mwendo wendao. Wo mwendo wo uwo, ngaridjo djarila umumba pve sirikali. Uka pvanu miuza banadi uka pvanu sirikali, haina bengwa puhu, haina mbendru ilo pvo ntsi dju, yo ngiyo harumwa edhwamana hanyu. Haina mbendru ilo pvo ntsi dju, kodjo amba mwanadamu, uwo nge harumwa edhwamana yahe sirikali. Pvanu leo, le jeshi la Komori lilo yapvo, lintsi la mdru. Sha lini lahatru sontsi pia, likantsi yapvo, hauka lipvirilie ye maraiya. Ya mdru kudjo leo kana. Dhwamana na mdru raiya tsi sawa. Le mdru dja Mwinyi Baraka, hoka yarohe ho mdjini hawo, yende mdjini, yapvo lazima adungwa ni jeshi, lazima adungwa ni sécurité. Hindri, ngedjo kiri. Mwinyi Baraka yende mahala, ngapvo mdru kwaye katsumwandza, awe kamwandza, yende yarenge bwe hula lipvehe ya medirisheni, yamreme. Ye dhwamana yo yando, ye dhwamana yo yahe le jeshi. Pvenge narike radhi, ritafautishe, reka nde sirikali, reka nde wandru watso harumwa sirikali, yoka, ze siasa zinu, ritsidwe zitiye harumwa ndrongo za husudini. Le wandru wendo djumwani, wandru wendo waswali djumwa, le wandru wambe za mdji, wandru wambe za dini, wandru wanaswihi wo ushafu ulo pvo ntsi dju, wandru wanaswihi ze tabu zilo pvo ntsi dju ngazidjo tolwadje, ye wandru ngwadjo ufanyadje, wandru warongoze sirikali, uka pvanu, rideya, wandru walapviza, wandru wavurana, ingaridjo kena mna yo atandi. E pvanu pvo rivuranao, ngarizibadiliyo. E pvanu pvo rideyao, ngazibadiliyo. Sha kinyume ngaredjeo dingoni. Harumwa zila surwa zahatru, mwendo, mdungano mwindji, ufu, kapvatsi mdru djuko subuta one mwananya maudu. Ya subuta mrongozi, ya subuta ndeza ndrongo zinu, lazima ritanabahi dingohi. Pvanu umani wo uhisa. Karina tsoka pvanu tsoka mwenyi imani hata ye duniya ihise. Narike radhi ndo kana baraka. Sirikali mwelewe ukana, leo mdru dhwamana wendo mdjini, yadjuha wendo mende waswali djumwa, mdjuwa ukana, udjo kwenda ambe mirongozi, ya wi mdru wa siasa. Leo yadungwa na sécurité, shele zidjo udjiri hula. Ukarundru bahati, usiku wa juzi, wala wende Seleya. Wo wawo hamwe mdji ula washindi wadji, wafanya taratibu, wahundru ndzia yoka kapvadja djiri umani. Eka wala ndrondro djina. Eka kwadjaka shinda hundre taratibu ila. Eka umdji wa Seleya, juzi wandru wahenda pvala, wadjundra uwo waili, wadjundra umdji ula uwo, wasepareha, kwadjashinda wende tartibu warema na zono nde pvala, hau wafu pvala. Eri djo kafanya, yapvo dhwamana mndru kudjwamba yo yando, nge yo nde lawama mimi ndrema harumwa ye sirikali. Tsidjona tsena, harumwa ye sirikali. Ndrongoo zindji zidjirwa harumwa ye ntsi. Mfano, juzi pvanu ye bato ila djayo. Ani yambwa indja mndro. Ilazimu keze ndrongoo zila zirengwa ne dhwamana he sirikali, yani, pvwake wandru warongowe, sharti ke kale opvaka journaliste, yende yadjo ndrongoo yadje yarambiye. Sha nge lazimu ele umteze kabwa mbondzi. Mke wandru wakamrenge ze média muhime, mtulizo wa Komori, mwambo wa Komori zadjiri, rikena mahaba yahatru. Ritsanganyihe kwa eni djudjiri ya mwana Mkomori, e mahaba yahatru yatsanganyihe, rionese wo usikitifu wa hena ndrongoo zidjudjiri pvo ntsi dju. Sha hena ndrongoo ritsozirenga ukana, ani yapvo zipviri, yapvo bahi. Yoka nde djonese mahaba ya raiya na mndru dhwamana. Yoka iyo nde mana kanga monao kana mahaba ya dhwamana na raiya kayatsupara haniha, reka dhwamana kangura mwezi, reka dhwamana kanguonge harumwa ezi, e mahaba ya raiya, raha katsupara haniha harumwa dhwamana. Iyo nde mana ka, eze makaulu riambao pvanu, yanu namna ikao ritanabahi, maudu ritsidje ridje harumwa geri, yoka riwono, karidjaka upasa, karidjaka ufikiri, yoka juzi pvanu pvwadjoka wandru, watemro, magari, hata wafumwa wandru, hata zo tsi ndrongoo raka uzifikiri, sha rahantsi ukana raiya yo ura sirikali, raiya yo ura mzinga, sha karitsudjuwa, epvenge pvanu leo kamrikende na mndru, ngwandzo mndru, ngupveleyo mndru, nguhishimu mndru, e mndru wola katsumwona hindru, zo udjwa hwenda, zende, zende, hata mndru alemewa, hadjundru afanya ndrongoo tso ndizo. Mwinge karikara dhira tsanganyiha rakane mahaba yahe ntsi yahatru. Dhwamana raiya, raka pvadzima ya rakane mahaba ya upvadzima, izidjo udjiri mbi zo zahatru, idjo djiri ndjema zo zahatru, rahifadhwi ye ntsi, rahifadhwi ila namna ho mwendo, raka pvadzima. Sha ritsidje rika wandru ukana leo heni ndrongoo ritsodo zirenga uka, yapvo zipviri, yapvo zipviri. Bari wono za juzi za mdji mtukufu wa Sele, alhamdulillah, kapvatsi mndru yambwa haulwaya, kapvatsi mndru yambwa hafu, ne siasa inu heli za ndrongoo zendao. Wandru waonao, zingadjo nda tanga djo utia damu. Iyo nde mna message mi nakandza nimbehe pvanu, ya uka ritanabahishe midji yahatru, heni mndru yaelewe, ridjuwe mwendo wahe madhwamana wanu. Ikao ndo ndarumwa ze voti djana, ridjuwe madhwamana hatru mlo na yentsi, ndjo ukana, ka wandru waenshio pvatsina sécurité, ani wandru kwatsu hifadhwiana, yapvo karitsina ntsi, eka ya madhwamana nganyina yentsi, kapvatsi mahaba yahe maraiya, pvehe maraiya wakana mahaba yahe madhwamana, yapvo karina udjo fanya maendeleo, yapvo karidjo kena mna inu rudolana. Pvenge tsikandza nipve mna message ntiti woyi yokana, ezapvira juzi, ne zipvirao no mwendo ulo pvo ntsi dju uhusu ye siasa, mndru ngono kana, ze ndrongoo izo, mndru nguzitsanto kana, raha, mndru katsu sante mba ndrongoo ikao, mndru ngukona twamaya. Holiho ndo mwendo ulo ne madhwamana, ndo mwendo ulo ne maraiya, ndo mwendo ikao mwanadamu, henu siku radjuwa pvo tasi mndru ngono ndrongoo ikao, ani katsumakinisha mndru harumwa ila roho ya mndru. Pvenge yapvo watukufu wa Komori, ndjakana ndrongoo zindji, iyo nde mada nakaufanya muhimu nidje pvanu, ndje nionese. Ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.